De este lado el sol, tranquilito, y acá la tormenta. A prepararnos. Vamos. Y pues así se vive una tormenta aquí adentro. Lo bonito es cuando no llueve. No, es bonito cuando llueve, pero sí hay que tener precaución con los rayos, así que vamos a apagar el aparato. Es la primera vez que se mete tan profundo. Y va aquí pegadito conmigo. Ay, a usted le gusta el agua, a usted le gusta el agua, a usted le gusta el agua, a usted le gusta el agua. Vamos. No me deja hacer ejercicio. Quiero hacer abdominales. Me acuesto
y no me deja. Parece que ya. Y bueno, hoy una fantasía que siempre tuve fue hacer una recolección biológica de ahora, aprovechando que es temporada de lluvias, que es floración, que es verano, pues hay varias florecitas ahí floreciendo y estoy haciendo como una colección para registrar la especie y tener ahí un tipo de biblioteca de librito ahí que muestre las especies pues 100% que son de acá, para no estar atinándole a las especies. Así que bueno, el día de hoy va a ser así, de recolección con el buen Enki y con los patos. Y bueno, acá ya por fin tuvimos la reunión con
los personajes que van a estar participando en la construcción en este terreno, de este espacio, van a ser Juan y Chon. Ellos están ahí asesorándome, están dando su punto de vista, están también siendo parte creativa de todo este desarrollo, y la verdad me tiene muy muy entusiasmado. Así que bueno, esto va a ser como un poquito de lo que se viene. ¿Cómo es una golondrina? Es como grisecita. Ahí hay un puentecito corriendo menos, pero se ve chido, bonito. Hay 1000 hormigueros, ¿eh? Un montón. Ah, estos son de esquiles. Yo nunca había visto uno. Está grande. Yo nunca había visto uno muy grande así. No muerda el colchón. No lo muerdas. No. Vamos para afuera. Ya voy. Ya voy. Vamos afuera. Yo también voy para afuera. Vamos. No, este está muy grande, ¿verdad? No, pues ahí cabe apenas, mira. Nomás una aplastada y ya. Esta es la más grande. A ver, que no. Y bueno, hasta aquí el video con un último clip de una reunioncita que tuvimos ahí rapidito en el jardín, así que luego les cuento.